Kerhervie. L'eau a pris consistance pour en chasser les membrures moussues. Une lueur blafarde, comme un clair de lune, fait miroiter la vase. Entre le souvenir et l'attente, la fibre des jours se tisse. Au travers du bois ajouré, des ombres plates soulignent la déshérence. Entre la vie liquide et la mort solide, un espace caché, une porte dérobée, secrète et attirante. Dans le sillage. Dans le sillage velouté de l'élégant voilier que nous avions perdu, l'eau d'épines encore étoilait un ciel recomposé. Nous avions marché au rivage de sables incertains et chauds. La fraîcheur me venait de ses mains en forme de corolle. La souffrance des yeux, à force de scruter, supprimait toute lutte. Les lambeaux arrachés à chaque rideau rouge dévoilaient d'une lune opaque. Et nous allions toujours à tâtons au devant, accueillir Pas de crainte. Le ciel nous a offert des ondées de couleurs imméritées. Les prés étalaient des bonheurs d'insectes et de pierres, d'herbes hautes où se cacher, de fleurs pour se parer. L'océan surgissait de nos âmes dilatées. L'île si désirée ondulait au bout de notre vie. L'immensité entourait le sommet de l'île où naissaient les vents lumineux. Une eau limpide et flûtée s'offrait aux affleurements de rochers. L'ombre nous vêtait de pans de lumière violette, tandis que les nuages étanchaient les soifs d'autres soleils. La déesse s'est faite vestale, le feu sera entretenu et les braises remuées. L'eau sera parfumée et les cendres dispersées dans les 4 directions. Il faudra vider les tiroirs, tirer au jour les secrets pour les enfouir encore. Il faudra ouvrir les armoires, casser les piles de linge, emplir les sacs de choses. Il faudra décrocher les rideaux, laisser le soleil blesser les fenêtres nues, fermer la porte à double tour, jeter la clé dans les mémoires, laisser la musique du temps composer la patience.
ce rien qui nous éclaire, cette lumière fragile sur les branches encore nues, et cette simple audace d'oser lever les yeux pour ne faire qu'un avec le jour, en laissant les heures sombres se corrompre d'elles-mêmes dans les allées perdues. Goûter à la joie franche, son archer silencieux, au bonheur d'être ici, sans prêter attention aux myriades d'écrans, ces écrins du scandale distillant le poison où notre cœur s'essouffle. Attentif seulement à la fraîcheur de l'air, aussi peu qu'il nous faut pour être dans le champ, peut-être sans projet, sans preuve et sans aveu, mais vivant ici même d'une gloire surgie au feu d'une éclaircie, d'un sourire imprévu, avec le seul désir de le reprendre pour tous, de l'offrir sans détour aux passants éblouis. Je n'aurai jamais assez d'olivier dans le regard. Un jour, on est l'homme accroupi les mains dans la terre. Un jour, on est le voyageur qui passe. Un souffle chaud soulevait les dunes. Au minaret des monts se dressait un empire de sable et d'airain aux portes du silence, un désert entre deux instants. Le soleil soudait les moutons et les pierres d'une blancheur biblique. Adossés au printemps, les hommes attendaient, tamisant jusqu'au soir le sable du soleil. Dernier berger du monde, au troupeau millénaire, dernier berger, mangeur d'étoiles et de lait frais. Je n'aurai jamais assez d'olivier dans le regard. Un jour, on est l'homme accroupi, les mains dans la terre. Un jour, on est le voyageur qui passe. Tant que l'eau hurlera l'oued, des oiseaux sortiront de leur bouche et le blé verdira les reins de la plaine. Mais les collines boitaient, le ciel n'était que minéral, la terre assoiffait l'eau, comme une avarie dans la coque de l'hiver. La ville s'élevait, pelle à pelle, seau à seau, coude à coude. La ville s'élevait et nos pas s'enfonçaient dans les trottoirs troués. Les ânes se frayaient un chemin d'antan parmi les bruits assourdissants des taxis. Les ânes trituraient
une mémoire déracinée dans les déchets amoncelés du siècle. Je n'aurai jamais assez d'olivier dans le regard. Un jour on est l'homme accroupi, les mains dans la terre. Un jour on est le voyageur qui passe. Des ombres lasses marchaient à contre-jour sur le rebord du soir, un bâton à la main et la main sur le cœur. Ils marchaient, la nuit les effaçait. Au matin, des femmes filaient dans les venelles. Elles étendaient sans fin le linge au firmament. Elles tissaient le temps, ravaudaient le vent. Elles épluchaient des paroles de cerfeuil et safran. Ils étaient nés dans le sang du sable. Ils étaient morts sous l'amandier en fleurs. Ils étaient restés si longtemps, anonymes, assis dans la poussière, et la patience et la pénombre des passions. N'étions-nous pas des citadelles de certitude avant que nos pas circoncisent un voyage où se fissurent les frontières? N'étions-nous pas des citadelles de certitude, puis maintenant de frêles esquifs aux prises avec un vent d'ailleurs? Je n'aurai jamais assez d'olivier dans le regard. Un jour, on est l'homme accroupi, les mains dans la terre. Un jour, on est le voyageur qui passe.